Ҫитес канмалли кунсем Шупашкарта асра юлмалла иртмелле. Ун чухне тӗп хулана никӗсленӗренпе 549 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Уяв программинче 100 ытла ӗҫ-пуҫ, шӑматкун хула ҫыннисене ытларах спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнма е курма сӗнеҫҫӗ пулсан, вырсарникун пултарулӑх ӗҫне кӳлӗнме йыхравлаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшне Мускав ҫыранлӑхӗнче ирттерме кӑмӑллӑ пулӗ. Вунӑ сехетре кунта харӑсах икӗ пысӑк ӑмӑрту пуҫланать. Парӑслӑ регата тата акватлон енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ. Сӑмах май, акватлонра ишсе тата чупса тупӑшаҫҫӗ. Ку ӑмӑртӑва пӗлтӗр пӗрремӗш хут ирттернӗ чух ҫӗршыври 12 регионтан атлетсем вӑй виҫме пуҫтарӑннӑ. Шӑматкунах вунӑ сехетре Атӑл леш енчи Октябрьски поселокӗнче Ылтӑн хӑйӑр автораллине тепӗр хут пуҫарса ярӗҫ. Шӑп кӑнтӑрла унтах вӑрман касакансен республикӑри конкурсӗ пуҫланать. Каҫхи 5 сехетре Хӗрлӗ тӳремре кроссфит енӗпе ӑмӑрту пулать. Ун хыҫҫӑн чемпионсен кубокӗ. Унсӑр пуҫне шӑматкун тӗпрен ҫӗнелнӗ «Спартак» стадиона савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Шупашкарсем тинех тӗнче шайӗнчи футбол уйне хаклама пултарӗҫ. 17 сехетре унта хулари чемпионат пуҫланать. Уявӑн пӗрремӗш кунӗ каҫхи велочупупа вӗҫленет. Шӑматкунпа вырсарникун Шупашкарти историллӗ вырӑнсемпе паллаштаракан тӳлевсӗр экскурсине йыхравлаҫҫӗ. Гидсем 12 тата 15 сехетре Константин Иванов палӑкӗ тата Таганай чулӗ патӗнчен ҫула тухма хатӗр. Ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чапаев ячӗллӗ скверта та хӑна-вӗрле кӗтеҫҫӗ. Унта мухтавлӑ дивизи командирне халалланӑ «Чапай чей ӗҫме чӗнет» проект пурнӑҫланать. Амазони паркра кӑнтӑрла иртнӗ икӗ сехетре хӗрлӗ ҫӳҫлисен фестивалӗ пуҫланать. Вырсарникун Хӗрлӗ тӳремре пулакан зарядкӑра Шупашкарти ҫӗнӗ футбол ушкӑнӗпе «Спартакпа» паллаштарӗҫ. Кӑнтӑрла Хӗрлӗ тӳремре 4 сехет ачасем хуҫаланӗҫ. Кунтах «Трансформеры» фильмри сӑнарӑн 10 метрлӑ кӳлепине вырнаҫтармалла. Тӗп сцена ҫинче ҫемье пултарулӑхӗн «Аистенок» фестивалӗ 10-мӗш хут иртет. Унта хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансенчен 150 заявка йышӑннӑ. Пӗтӗмӗшле Хӗрлӗ тӳремре ача-пӑча валли 17 лапам пулӗ. Каҫкӳлӗм хулан тӗп урамӗнче Мир Луксор кинотеатртан пуҫласа Ехрем купса бульварӗ таранччен тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗпе паллашма май пур. 21 сехетре Хӗрлӗ тӳремре Раҫҫейри паллӑ юрӑҫӑн тата композиторӑн Игорь Николаевӑн концерчӗ пуҫланать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв каҫӗ фейерверкпа вӗҫленет. Хула администрацийӗ обществӑлла транспорт ҫурҫӗрчченех ҫӳрессе шантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Ольга Петрова, Оксана Замятина.